Цӕгат Ирыстоны абон ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Диктант Победы». Арӕзт ӕрцыд парти «Иугонд Уӕрӕсе» хъӕппӕрисӕй. Ӕрвылаз сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ патриотон акцийы бацархайыны фӕнд чи скӕны, уыдоны нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Диктант ныффыссын куыд уыд онлайн хуызы, афтӕ сӕрмагонд фӕзты дӕр. Бӕлвырддӕр акцийы тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы аз акци «Диктант Победы» ацыд республикӕйы 59 фӕзы. Архайдтой дзы, кӕй бафӕндыд, уыдон. Диктант сарӕзтой тесты хуызы. Фӕрстытӕ баст Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст, хӕстон кинонывтӕ ӕмӕ бӕстӕйы номдзыд ӕфсӕддонты биографитимӕ. Мы решили Сфӕнд кодтам диктант ныффыссын. Уый агъоммӕ ма архайдтам велосипедтыл дугъы. Фӕндагыл бабӕрӕг кодтам хӕстон намысы бынӕттӕ. Радон хатт ӕрымысыдыстӕм нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинад. Диктант фыстой 45 минуты дӕргъы. Акци ацыд Майрӕмададжы Суаргомы хъахъхъӕнджыты музейы дӕр. Бынат хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой, Кавказыл тох кӕронмӕ ам ӕрхӕццӕ. Диктанты архайдта Гӕздӕнты авд ӕфсымӕртӕй иуы фӕдон. Сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕйы дӕр зонынц. Фыццаг хаттӕй фыссын. Бирӕ фарстатӕ дзы ис. Фарстатӕ ӕрмӕст хӕсты тыххӕй нӕ, фӕлӕ рагон хӕсты тыххӕй дӕр дзы ис. Зын фарстатӕ дзы ницы ис. Фӕлӕ хъуыды кӕнын хъӕуы истори, скъолайы истори, хъуыды кӕнын хъӕуы алы кинотӕ, телеуынынадӕй цытӕ фӕдзурынц, цытӕ февдисынц. Акци расидтысты парти «Иугонд Уӕрӕсейы» минӕвӕрттӕ. Регионалон хайады секретарь Артабайты Тимур дӕр ныффыста диктант. Куыд зӕгъа, афтӕмӕй бирӕ ног хъуыддӕгтӕ базыдта. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хабар, ацы уӕлахизы диктант у тынг вазыгджын ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕн дӕр. Фӕлӕ Ирыстонӕн тынг вазыгджын у, уый тыххӕй ма мах зонӕм, цас адӕм нӕ республикӕйы цӕрджытӕй ацыдис хӕстмӕ, цас дзы не сбацыди фӕстӕмӕ. Диктанты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг кӕндзысты уӕлахиздзауы. Хуыздӕрӕн 2021 азы фадат уыдзӕн Мӕскуыйы Уӕлахизы парады бацархайын. Скъоладзаутӕй ӕнтыстджынӕй йӕхи чи равдиса, уыдонӕн та уӕлӕмхасӕн баллтӕ бафтаудзысты паддзахадон фӕлварӕны бӕрӕггӕнӕнтӕм. Хуасауты Алинӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.